Oke guys, ketemu lagi di channel mainanku. Yuk dukung terus video-video dari channel mainanku dengan cara subscribe, like, share, dan komen. Dan jangan lupa bunyikan lonceng agar menerima video-video terbaru dari channel mainanku. Ya, dari sisi sini CC206 berjalan menanjak kawan. Dan Rail King lokomotif membawa 2 gerbong penumpang dari CC201 dengan lokomotifnya saja berjalan sendirian. Oke kawan, lanjut kita lihat apa yang akan kami sediakan untuk Anda. Oke, mari kita coba CC206 membawa gerbong penumpang Go Green 3 gerbong. Oke, sudah melaju dan menanjak kawan. Dan dari kereta Rail King, wow ya, CC206 menanjak dan selip kawan. Kita bantu dorong sedikit, ya sudah berjalan melintasi terowongan kawan. Oke, melaju dengan lancar selancar. Wow, dari sisi bawah Rail King membawa 2 gerbong penumpang. Oke, iya, kereta api Indonesia melintasi dari stasiun Tugu dan lagi-lagi menanjak kawan. Dan dari sisi sini Rail King melintas di terowongan, ya, melintas berpapasan dan di atas dan di bawah kawan. Wow, keren, sangat keren, serulen. Iya, CC206 melintas dan menurun kawan. Wow, saling bertemu dan di atas dan di bawah, ya, melaju dengan secepat-cepat kilat kawan. Oke, dari Rail King melintasi belakang stasiun kereta api. Wow, bertemu di atas dan di bawah. Wow, sangat pelan sekali karena posisi rel menanjak kawan. Dari jalan raya juga sangat-sangat ramai, sangat padat sekali kawan. Dari sini perjalanan juga sangat padat, ya. Rail King menanjak lagi, wow, berpapasan lagi dari CC206. Wow, pelan sekali menanjak kawan, ya. Menarik gerbong kawan. Oke, lanjut dari kereta api Indonesia menanjak lagi. Wow, sangat keren sekali dan sangat lambat sekali karena posisi menanjak kawan. Dan menarik 3 gerbong karena sangat keberatan kawan. Wow, melintasi terowongan dari Rail King Indonesia. Oke, terima kasih telah melihat video-video dari channel mainanku. Nantikan video selanjutnya dari channel mainanku.